Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya koume ekkán boro acá loiyóre, last, akéri acá loiyóre boi táikke, yían óiye de Rohingya thémedor uore. Guñça koum endila kúci, eddoilla fucákor uore. Añáráttu hodún endila fuain asé. Subhánallah. Ó Rohingya thémedor mazé asó de fuain ókkol. Rohingya thémedor mazé asó de bou cóbmu ókkol. Rohingya thémedor mazé asó de zimmadar ókkol. Tuáñrallai maincé sada mehénnot nogorér. Tuáñrallai becá-becí dua gorédde. Allah tuáñrar nosíb bodoli dibou de. Háli tuáñrallai mehénnot gorédde héen no táijjo, tuáñrare zuai barái dibollai mehénnot gorédde héen no táijjo. Sobsete best point óiye de Rohingyar maa ókkole tuáñrallá dua gorédde. Ekkán ekkán fotó dóriyoré sirif tuáñrare lof faile de hondilla ador goré hoódde cis yían alok hotá. Tuáñrar ekkán ekkán fotó dóriyoré boóut maincé bicí hañdahañdi goijjé de yó asé. Bicí manúic tuáñrar fotó sai, tuáñrar focák sai, tuáñrar ham sai, tuáñra bana Arkanor zobinor uore añára así. Héen hoódde híyan sai, híyan fúni. Uggúa uggúa boiyan fúni. ARSA Rohingya thémedor bou cómugre Ataullah sáfor uggúa uggúa húrufor boiyan fúni. Añára muftí Mustak sáfor boiyan fúni. Añárar Cék Borhán sáfor boiyan fúni. Fida. Hoódde fida, yáni alfaz. Tuáñra honó tarifor muhtáj noó, kiyá Allar waste ham goré de, ziyán Allaré razi goríballa niyot goré de, ziyán Allalla buli goré de, yá ziyán din Islamolla buli goré de, hítara tarifor muhtáj noó. Mogor bicí manúic tuáñrare hon alfaz diyóre tuáñrare cúkur goríbou, Allattí magibóu, tuáñrar hefazotolla, tuáñrar gomolla, tuáñrare Allaye sóiyi salamot rakíbolla, tuáñrare Arkanor zobinor de asé rakhwala banaibólla, tuáñrare Arkanor zobinor mazé mukhlesana ham goríbolla, tuáñrare Rohingyar hókollai hók dawa goríbolla, tuáñrar Rohingyar hókolla ham goríbolla. Ze maa ókkol, ze murubbi ókkol tuáñralla dua gorér, tuáñra zodi híin fúinta, híin dekíta, aññí hoóiddi, ólla tuáñra raite raite yé mariyóre Arkan loi félaita. Tuáñra raite raite yé mariyóre Arkan loi félaita. Añára boói kiyá táikki, añárar maa baf ókkol, añárar murubbi ókkol añárálla entezar gorér. Yáttu báro, yáttu báro aró bicí entezar gorédde húr ókkol, cóhid ókkolóllai 70,000 húre entezar goré. Cóhid ókkolólla Allar malaika ókkole entezar goré. Cóhid ókkolólla. Tuáñra héndilla kimoti. Duniyailla yó, dinolla yó. Zodi Allar ahkam mozin tuáñrare Allaye rakók, Allaye, Allar de asé cahadot mozin Allaye rakók, Allaye héndilla banók, asé de yáttu báro mozbut iman ola banók, héndilla asó de óile tuáñrar maa bafolla bóliyoré jonnotot zabar rasta tuáñrattú mone nohó néki? Aró asé de báiyain ókkol, ziín jowan ókkol asó, jowan ókkol ziín baár kula asó, hítarattú mone nohó né onorattí maa baforé jonnotot di feçáibolla? Kuffar, Yohúd, Nasára ókkol loiyóre mukabela goríyoré cóhid óibolla. Duniyair laf dekódde, ítara zai nofaródde. Zará duniyair e dase guáma hosara buliyóre buzér, yián ekkán hosara zaga. Abadul abad cánti, muhábbotor piyasa ókkol eçe boói roiyé dé tuáñrálla yián zainta. Ze cobab ókkol, zowan ókkol baáre asó, ítaralla hoóidde hotá iín. Uin to ítaralla óiye. Yián zodi zainta, duniyai hosara. Túra gorí fucálla hoijja diya foré. Túra gorí rizikolla mehénnot goitté goitté din duniyai foórai fela foré. Uní ki ador gorí sabac eén hoilé, Allah ítare ki hábai felaiyum né ki yián lage. Iín bekkín dúka. Motolob loiyóre piyar goré dé. Beçi, fuain, maa, baf, bái, beradar, arailla, farailla, sarailla, narailla, zarailla, zedún asé. Kullukum, bekkún. Motolob loiyóre piyar goré dé. Motolob asé. Hár piyaror bútore motolob asé. Sirif Allaye motolob sára piyar goré dé. Ó bái, Allaye motolob sára piyar goré dé. Uggúa maincótte sair fua zer fua óiye, fañs fua zer fua óiye, manúic íba naummait. Añár burá hálot sára ki óibo? E zer fuainte to honó moré hamai hábai no faribó. Añí burá óiban roiyí dé óile añár hálot ki óibo? Añáre uggúa, Allah uggúa morot fua de, uggúa morot fua de, duwá morot fua de, en hoó hoi táikke. Kiyólla? Burá hále hamani háibolla. Burá hále hamani háibolla. To piyar hoçé? Kan piyar hoódde no né? Piyar goríyoré tuáñráre héen teén ham dami piyar hoódde no, piyar hoçé? Piyar motolofor bútore. Burá hále hamani háibolla. Sairgúa fañsgúa zer fua óiye dé íbattú fusár goijjé, tottú morot fua lager né? Lager kiyólla? Hoódde burá hálot sára. Hotá buzón né? Asole hoódde duniyair mazé maa, baf, bái, beradar, arailla, farailla, zarailla, sarailla zedún asé, 99 fisód motolob. Motolofor fisóttu piyar. Sirif Allah, sirif Allah ekzon asé dé. Allaye asé dé. Ene Allah uggúaye asé dé, honó motolob sára tuáñre rizik der. Subhanallah. Ó Allah, ó Allah, tui rahmot gor. Honó motolob sára tuáñre rizik der. Allaye asé dé, honó motolob sára tuáñr sehétore aram raikké. Allaye asé dé. 50 bosór, 70 bosór, 60 bosór óiyar diyé dé. Tuáñre lagatar 2 din uwaiccá no raké, 5 din uwaiccá no raké, 10 din uwaiccá no raké. Kessú na kessú, daily na daily, fottí din time to time, time to time Allah hána diyé dé. Kiyá? Inor fiçottí Allattú honó motolob nái. Tuáñre háyat 70 bosór, 50 bosór, 20 bosór, 30 bosór háyat diyé dé. Inor fiçottí Allattú honó motolob nái. Allah ibá. Hé Allah, Allah buliyóre zodi tuñí tuáñr jan yián Allar hañsé kurban goródde óile, Allaye hondilla dibo hoódde cis yián, yar baade tuñí faiba dé. Foila di félaiye dé inso, honó motolob sára hodún tuáñre cis di félaiye. Háyat, rizik, in motolob sára diyé dé háyat, motolob sára. Rizik, motolob sára. Hédayot, motolob sára tuáñre fók musolman banaiye. Ene? In honó motolob sára diyé dé foila cúrut tuáñre. Illa zodi tuáñr jan yián Allaye diyé dé sehét jan yián loiyóre zodi tuñí Allar rastat kurban ói zogói, baaden Allaye ki dibo hoódde yián? Ya Rab, subhanallah. Allah, tui more yó héçe bútotti banais. Arkanor zobinot zaiyóre Allahe beci azzu. Ó Rohingya thaimor ókkol dua goró. Rohingya thaimor fouji ókkol, bocó mugri ókkol. Wallahi, kabi kabi tuáñrare dekíle añárar dil fári zagói. Kabi kabi tuáñrar fothó, tuáñrar hotá, tuáñrar salafira kessú dekíle añárar dilor bútore bicí aññí ken eçé. Endilla no dhoraiyóre uggúa siñár di hái faridde thaimor mazé ken mui eçé. Uggúa moóni faitam, siñár di hái faitam. Uggúa moigga faitam, hólat di hái faitam, furat di hái faitam. Endilla thaimot ken mui eçé, eddúr dure. Endilla ekkán dilor bútore bicí perecan lage. Allah dekí félaiye duniyai. 40 bosór, 42 bosóror mazé dekí félaiye duniyai. Zará no dekó, ítarattú óite fare acá lagedde óibo. Biya cádi no goré, mui uggúa biya no goróm, duniyai hondilla hoói no farom. Ó bazi ókkol. Aijjó hoói no fare de tuáñra. Tó duniyai bicí perecani duniyai. Sirif Allah ar Allar rasta, yiáne kamiyabi de. Kucíc goró. Duniyaiye motolob sára piyar no goré. Motolob. Piyar udda motolob. Cahe ze hono ki ók. Etolla Allar rastat kurbani ó. Wallahi, wallahi, Allaye dibo de hín hono kiye di no faribo. Yiánolla. Jonnotor húr ókkolólla tuáñra entezar goró. Biccác goríba, kitabe hoódde, hádise hoódde. Engori ki gorí belu zainna gorí sailé bóli, yá, mahábbot hoddúr asé tuáñlla, yían dahá zaibo hoódde uor mikká de, nisor mikká kélar de. Faní háile intú zaibo de gorgoraiyóre, faní hoddúr zar, honnór mazé hoóñikka hoddín dahá zaibo. Allahe, mui ken eçé boói roiyum etodin, eilla laduwa. Kiyá? Maar feçot táite bonda duniyar acá no goré, firista ókkole hoór, maar feçor mazé, tui eçé eto dóilla añára hoóidde, fúnodde, baáror duniya ekkán asé, bicí dór, dór. Eçé tor ze mone hoó en gorí faribi, tui kiyór hotá no fúnibi, íin ekkán no hoó na, yiáne bor dhoóñr duniyai de honnán maar feçor gán. Yattú baáre ar duniyai nái, zettór mazé duniyair mazé fua uggúa aiyé khéñ gorí hañdi uçé. Ó mare, ói falla duniya ekkán asé de yían. Ar duniyait foijjé, meçit foijjé, saádde ói. Maar feçor mazé hadir adde ulumut sit, honó hotá nái, kompresaror uore neçi roiyé. Duniyait aiccé mottor, ó mare, firista hoilde óiye na. Toi intú yó arekkán duniyai asé de, añára biccác no gorír. Biccác goillé zan di félaitam, cóhid ói zaitam boi. Lekin héçe zaiyóre kiccú kiccú maincótti húror thal ókkol óibo, húror duan óibo ebbere. Motolob de yían, Allahe ar kiyé tuáñra ódde furat diye óibo. Toi Allah taala tuáñra furat diye, tuáñrare basók. Ó Rohingya Temothor báiyain, jigar hona caiye, jigar. Abu Ammar ho. Hé? Entezar goró. Incállah, Allaye tuáñrare, añára tuáñrar ficotte así. Allah tuáñrar agotte asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.